Pamiarsa, Dinas Pariwisata Dispar Bali nglaksanayang kajian usulan penincapan tarif pungutan wisatawan asing PWA sane kawedarang olih anggota DPRD Bali. Kepala Dispar Bali, Cok Bagus Pemayun ring Denpasar galahe lintang maosang, paiketan dane netapang PWA kantos 150 tur rincikannyane. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Cok Bagus Pemayun maosang, paiketan dane ngaryanin perda antuk wilangan 150 tali rupiah inucap madasar saking seselehnyane. Sane ngawinang usulan DPRD pacang kaurati tur kaselehin malih. Sakadi kauningin, Ketua Komisi 2 DPRD Bali I Gede Komang Kresna Budi ngusulang mangdane tarif pungutan wisma nincap saking 10 dolar Amerika Serikat utawi 150 dados 50 dolar utawi 750 tali kurs 15 tali dolar. Kresna nureksain panincapan inucap wantah matetujon antuk nyeleksi turis sane ngranjing tur ngaonang sane sampun kaloktah Bali pinaka destinasi sane mudah. Lianan punika, dana pungutan sida kalimbakang majeng kepolisian tur imigrasi sane sampun ngwantu pamargin kebijakan puniki. Dispar Bali maosang kebijakan pungutan wisman sane wau mamargi tigang bulan inucap durung kaselehin becik, kantos tanggal 14 Februari wau molihang 124 miliar utawi durung masaih sareng kawentenan wisman sane ngranjing Bali. Manut dane, kantun wenten wisatawan asing sane lolos saking kewajiban inucap, santukan pemerintah nenten masang alat pindai otomatis ring bandara. Tios nyelehin usulan panincapan pungutan wisman, Dispar Bali taler nampenin indik usulan pembagian intensif majeng lembaga sane ngwantu. Anutin Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 6 Tahun 2023 tentang pungutan bagi wisatawan asing dirancang untuk pelindungan budaya dan lingkungan alam. Bali Post nguningayang.